Es i ddim i ysgol Gymraeg, a felly amser o'n i'n eisiau dysgu Cymraeg, wedi o ddim y hyder gyda fe i wneud hynny. Ond mae'r cwrs sabathol yma wedi codi hyder fi llawer yn dysgu mathemateg trwy gyfrwng Gymraeg. A diolch i'r tiwtoriaid, Rhion, Rian, Angharad a Lowri. Dwi nawr yn llawer mwy hyderus i wneud hynny ran i lefel A. A fi'n gweithio yn y sector ysgolion Cymraeg yn y dyfodol. Diolch yn fawr i chi gyd. Roedd yn cwrs uchdiol o dda. A pedwar tiwtor wedi gweithio yn galed iawn drwy gydol y cwrs yn marcio gwaith, roi cefnogaeth, roi siarad yn un positif a roi llawer o hyder i fi gallai ddim gweud siarad yn digon uchel am y cwrs a'r tiwtoriaid i gyd yn arbennig. Diolch.